masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya an hapot. Pilipinas, Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Welcome po sa programa niya tong morning anhapot sa DCGB. Hanggang po kitang 7 o'clock, 9 o'clock in the morning. Dahil pong personalan, kita po tagahapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan ang katuyuhan, ang sarong isyu malinawan, asin ang sarong problema masolusyonan. Yan po mga tugang anhapot. Digdi po sa DCGB. Aha, ngunyan pong aldaw, mga tugang. Ipapasumada ta sa mga pag-iriba. Digdi po sa programa ng anhapot, kung sisay po ang mga nag-file ng Certificate of Candidacy sa pagka-gobernador, alkalde, vice mayor, board members, ha? Sa kada munisipyo, asin sa satuyang probinsya kanalbay, para maaraman po nindo gabos, ha? So mga daipatabi dyan nakaaram, mga tugang, pero so iabot lang ini kan samuya na mga pag-iriba sa samuya tabi na pagmomonitor. Kan mga nag-file in COC kaso hapon, ha? Yan ang satuya na tatawan mo yan doon, tangani na once and for all, ma-informaran tabi kamo gabos, ha? Siguro kamo makapagdesisyon na kung sisay po ang gusto nindo na mga kandidato nasa sa indong mga pinag-iirokan, ha? Pagkatapos po kayo ni, naldaw na ini, may bayad na po. Grabe ka nga. May bayad na pala. Alright, so, mga tugang as of today, as of yesterday, tabi ano, salado kan gobernador, ha? Salado kan pagka-gobernador sa probinsya Canalbay as of 5 p.m. May post nga ni kami, mga unofficial na kandidato. Unofficial po ito, hali po ito sa samuya na coverage, ano? So nakukuha po kan samuya na mga pag-iriba na nagko-cover tabi sa kada munisipyo, syudad, asin dyan sa provincial office kan COMELEC, ha? Kulang po talaga ito. Tamay nagharapot duman. Natangeta kulang. Wara nga so iba. Dahil po kakayahon pa, ha? Kaya ngunya na aldaw, sige po ang kwan ka ito. Continuing kwan po ito, ha? Continuing posting po ito. I-edit naman ito. Idadagdag naman. So nako akan mga pag-iriba na mga nag-file po nin kandidato kasuhapon sa ibang mga lugar dahil lang po mga kutugang sa kadakulan. Okay? Kaya ano yan, makukumpleto po yan. Mga tugang habang nagdadalagan po ang aldaw, mga tugang tanakukuaman kan mga pag-iriba kung sa'yo po nag-file nin mga kandidato sa sendang intensyon na makapagtaunin serbisyo sa satuyang probinsya. Na? Sa Albay, punang kutabi sa pagka-gobernador. Sa Albay, 4 po mga tugang ang nag-ofrecer kan sa indang sadiri na magdalagan para mapili kan mga albayano. Ang inot na nag-file, tabi kan sa iyang COC, iyo si Congressman Joey Salceda. Aram na nindo ini, ha? And aram naman nindo na nag-file man kan sa iyang COC si elected Governor Noel Rosal. And siyempre, mga tugang ang satuyang incumbent Governor Edsel Grex Lagman, ha? Nakauronta na kaso sarong aldaw, mga tugang si Governor Noel Rosal, elected Governor Noel Rosal, ha? Kaya pigigibuhan niya ito kipagi na makahuron taman ining duwa, ha? Taod-taod baka makontak niya to si Governor Edsel Grex Lagman, ha? And si Congressman Joey Salceda. Ining tulong ini, gusto ko talagang makahuron ini mga tugang ki-live, digdi po sa satuyang programa. Tanganing madangog ta kung ano ang mga naka-inspirar sa inda, ha? Asin anon sa indang mga initial na plano sa pagdalaga ninda. Ani kapat na nag-file kang COC po, si Kinday Sara Rodaler Jr.
Ang ngaran niya, arin daw kayo ng first name, Sarah, Rodaler, Kinday, Sara Jr. The best man ang pangaran kay ni Busing, ni Sir. Rodaler, Kinday, Sara Jr. Yan. Ang Kinday niya, Quinday, Kinday Sara. Sounds familiar baga, di ba? Sa Davao, Inday Sara. Siya po, ang family name niya, ang kwan niya, Kinday Sara. Yan. Rodaler, 4 po yan sa pagka-gobernador. Sa vice governor, 3 po yan. Mga tugang board member Dante Arandia, John Alegre, and Farida Koch. Yan. May saro, pasisan saro. Iyo pala si si Guyena. Si ano nga ng first name ni Guyena, Tabi Duin? May pagpasod ako. Anong first name? Al. Gapunta ka Edwin na Saraway. Pag nagitintaran mo naman ako salbatana, kay papataram, ikang Sarawayon ka na. Ano nga ni, nakasurat dito na nahudyan basta si Hill. Yan, Hill Guyena. Yan, Hill Guyena. Si Hill na Guyena. Kaya ang pagipilian to sa pagka-vice governor, 3. 4. Dante Arandia, John Alegre, Farida Koch, Hill Guyena. Yan. Okay. Kining salbatana ka Edwin na sarap. Pigitintaran mo naman ako ngunya na pagkaagakan. Dahil kang katultuli. Hill Guyena. Alright. Bueno. Mga tugang aramon daw po ang mga nag-file in COC dyan po sa Primer Distrito, Canalbay. Ayo, tama. Thank you, Sir Tony. Hill Guyena. Yan. Good morning, Henry. Good po na ma-interview mo ang tulong apat na dapat pala 4 bako tulo pala ang 4 na kandidato sa pagkagobernador. Nadangog ko na po, so interview mo kay elected Governor Noel Rosal. Iyo mananggad, baka mag-interview mo man si Governor Rex Lagman and Congressman Joey Salceda regarding dyan. Salamat po. Yan, mabuhay ka. Sige po, salamat sa texter. Tabay sana po. Ay, pati ni si Juan, pati ni si Rodaler, Kinday Sara Jr. Hanapon tama ninita. Province-wide bagaan sa iyang sindang si Serbian. So, 4 po. Pero dito madadry sa laog sa nanin sarong aldaw na programa. I-schedule ta po ngunya na simanang ini, Alright. Jomar Bien. Aramon ta po ang latest na bareta. May kinaraman digdi. Jomar, good morning. Come in. Salamat, BP Henry. Alas ko na, BP Henry. Magilig mo na kita. Sige. Baka mabangga ako. Sige. Ako digdi sa tao kantinan po. Sige. O, Jaronda. So, BP Henry. Uni ang kompletong lista. Kan mga nagdalagan digdi sa First District. Mayor and Vice Mayor lang. Jomar, piling inoto mo na so Congressman, board member? Congressman. Sige, go. Digdi sa First District, ang naglaban ng congressman, duwaman sana, si Tabaco City Mayor Crisel Lagman, saka si Ako Bicol Congressman Gil Bongalon. One-on-one ang laban para congressman ng First District. Ang mga board members, igwa kitang 7 na maglalaban sa pagka-board member digdi sa First District. Si Attorney Elmar Barreda, Attorney City Councilor Giyong Bungao, Attorney Board Member Sina Marion Rubia de la Cruz. Si Raul Borrejon, dating Tabaco City Councilor. Si City Councilor Carol Siga. City Councilor Arnaldo Bragais. Saka Antonio Cantal. Okay. Iyan ang 7 na maglalaban sa board member. Dumana kita sa mga mayors. Sa Banwaan Kantiwi, ang maglalaban 3. Si Kagawad Vice Mayor Jojo Climaco, para mayor na ini. Si Kagawad Dr. Ralph Russell Reyes, para mayor. Asin si Attorney J. Clorago, Kagawad man ini na para mayor. Yes. Sa pagka-Vice Mayor,
duwan maglalaban. Mm. Si Mayor Ami Villanueva, mga Vice Mayor na ini Kantiwi, Opo. saka sarong Vincent Brutas. Mm. Vincent Brutas. So, Aha. duwa sila maglalaban. Mm. Sa Banuaan kan Malinaw, ang maglalaban para mayor. Sa Tiwi pala, sa Tiwi, ang konsyal, 24. 24 ang konsyal. Dakulo na do. Mhm. Okay. Sa Malinaw, ang maglalaban, si incumbent Mayor Cheryl Capos Bilo. Mhm. Tapos, si dating alkalde, Lene Seriola. Rimat sini. Comebacking pala na no. Rimat. So Roger Ronald. dating mayor dyan, ano? Apo, ang Vice Mayor, Sindama sunaglaban kang inot? Roger Rondat, Sindi, di ba? dati ang mayor si Lenny Siriola. Oo. Pagkatapos ang nadaog siya kay ito, Yes. nakaagi ni si Capos Bilo na dating vice mayor, Aha. nag-mayor siya. Mhm. Ngunyan, sa duwag girari maglalaban. Iyon. Okay. Sa indang ang mga vice mayor na maglalaban, diki, Mhm. si Vice Mayor Abby Cargullo, si Aileen Seriola, Aha. saka si Kagawad Joan Luyon. Yun. Aha. Tulo, independiente ata ni si Kagawad Joan Luyon. Mhm. Sa siyudad kan Tabaco, ano man maglalaban na mayor. Mhm. Si dating mayor Attorney Alex Burse, Aha. si board member Ray Bragais, Mhm. si Benji Rosal, Mhm. tapos si Oscar Buncolmo, Mhm. Noel Blanquisco, saka si Oliver Cabalquinto. Iyon. Aha. Ano may yan? Yes. Ang Vice Mayor Digdi, duwa sa na maglalaban. Magayon ang laban kay ni. Matindi yan ano? Ha? Si Vice Governor Glenda Ongbungaw Oo. versus board member Rick Vic Siga Jr. Nyan. Sa duwa maglalaban, magamiga. Magkasabat-sabatan pala ni Diyan Sanggo ni ang Panlawigan. Magkalaban sa pagka-vice mayor. Buda, maray man ang relasyon kay Diyan Sanggo ni ang Panlawigan. Buda magamigo ang duwa yan. Magkabarkada. Ano ang maglalaban? Oo. Tapos ang 33 ang kagawad. 33. 32. Ang kagawad na maglalaban. Mhm. Sa Banuaan kan malilipot, duwang mayor, duwang vice mayor, Aha. si incumbent mayor Sinunbulante, ang kalaban si dating vice mayor Roger Bitara. Ayon. Oo. Para mayor yan. Ang maglalaban sa vice mayor, si incumbent vice mayor Lando Bulante, buda si incumbent municipal kagawad Jose Bolaños. Iyon. Aha. Ayan. Sa Banuaan kan Bagakay, apat, Pero ang kagawad na nagpahil tabi yung mga may number ka. alat. Igwa kitang number kan. Sige daw. Malilipot, ang kagawad is 20. Dakulon man ang pagpipilian. Ano? 20 ang kagawad. Okay. Sa Banuaan kan Bagakay. Bagakay kita, Oo. ang para mayor, si incumbent mayor Edsel Villesa, Mhm. dangan si ABC President Nuki Bombales. Mhm. May pahabol na duwa na naglaban, Christian Elago Aha. saka Adela Villar. Mhm. Ang Vice Mayor, ang maglalaban, si incumbent Vice Mayor Baba Arjona, tapos si incumbent Kagawad Toto Alvarado. Iyon. Yan ang maglalaban. Aha. Igwang 18 mga konsyales na maglalaban tabi BP Henry Mhm. sa Bakakayan. Okay. Sa Santo Domingo, ang maglalaban si incumbent Mayor Jun Aguas, Mhm. tapos si dating Vice Mayor Bong Banda. Iyon. Aha. One-on-one sinda. Pero tulo ang mga Vice Mayor. Ang Aha. mga Vice Mayor sa Santo Domingo, si incumbent Vice Mayor Mark Aguas, tapos si Kagawad Richard Balilo, saka si Kagawad Christian Binamira. Nyan. Aha. Ang Kagawad na marlaban, 15. Dito Iyon. na. Mhm. Pero walo kulang nga nigid kisaro Aha. na kung gibuon ang linyada, dapat baga
Gardenia kompleto takin si sanay natalita Yes, ko. So yes. yung tabi Henry, Mhm. ang gabos ng nagralaban digdi sa First District, may mga pangarang kita kan mayor, board member, Aha. congressman, vice mayor. Okay. So mga kagawad, subilang na sana ang pinag-erita. Yeah. Okay. Yan, Bibi Henry, sumada, Jomar Bien, DCGP. Thank you, Jomar, sa report. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumat. Aramon taman daw mga tugang sa Tercer Distrito kan Albay, ang mga nag-file in COC sa pagka-congressman, tapos board members, mayors, and vice mayors. Nasa linya man po ang satuyang Chief of Reporter, Jimmy Nasalita. Hali po dyan sa luwas. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat VP sa bilog na maghapon ka so hapon na pag-kolekta niya to kan mga lista kan mga nag-file base sa interview niya to inian na mga nagkakura niya to pero linawan niya to unofficial inita VP Yes. ako iniali sa COMELEC taday makita pwede magdisturbo pa ka so hapon Aha. sa Commission on Elections and ngunya na pagaraman niya to na ipopost daw kan iyon trabaho ngunyan kan mga election officers iyon i-post na itong sa mga final official na listakan mga kandidato kaya kuning kaso igwadig dinin kuanta day taman mabantayan gabos na maghapon so ultimo ora day tanaman na kuwaso bata alawi may wason bagan sa kuyang area of responsibility. Yes. Aha. So nakuha lang niya to inita BBP ha. Inoto niya to sa kargong congressman. Digdi sa 3rd District, aram na inip, kan na publiko, digdi sa 3rd District, labanan sa tahaw ninda Congressman Fernando Didi Cabredo versus Mayor Adrian Salceda or Congressman. Sa board member ta BBP, inot na niya itong napagparabarita in apat Mayor Das Maronilla for board member, Brian Arandia for board member, Manny Ribaya, and Kongkong Ukayawan Miguel Salceda. Then Gina Peralta and kaswapon na pagkaraman niya to na si dating board member Herbert Burha nag-file man ta BBP. May independente day ko confirm pa pero igwa pa nin nag-file man in independente para board member digdi sa 3rd district ta BBP a certain units. Napafinalize na lang yan paghali sa COMELEC. Aha. Pasiring kita digdi sa mga munisipios sa 3rd district, inoto niya to an Banuan kan Hubilyar. Sa Hubilyar, an maglalaban Mayor Jorem Arcangel versus Joey Noblesa. Aha. Dari dating vice alcalde ni si Joey Noblesa kundi ako nasa sala. Sa vice mayor sa Hubilyar, Cesar Arellano versus Vice Mayor Lu Inciso. Aha. Si Cesar Arellano kay Jerem Arcangel, si Lu Inciso kay Joey Noblesa. Aha. Sa ginubatan ta BBP, Mayor Chino Garcia versus Vice Mayor Gemma Ann Onghoko for Mayor. One-on-one. Aha. Vice Mayor Mateo Orpiada kay Mayor Chino Garcia ini. Then kay Vice Mayor Gemma Ann Onghoko for Vice Mayor Butch Rivera. One-on-one parehas. Yes. Sa Ligaw, Albert Bichara versus incumbent Nando Gonzales, Mayor Fernando Gonzales. Vice Mayor ni Albert Jasim Palmiano. Aha. Then sa Vice Mayor ni Mayor Nando Gonzales, incumbent Vice Mayor JP David. Yun. Tapos may independente candidate for Vice Mayor Ligaw, board member Iba Ribaya. Iyan. Aha. Oo. Pasiring kita sa Pulangi. Aha. Giselle Salceda. Nagpaundra, uminatra si board member Jessup Salceda, ipinasa kay aki niya Giselle Salceda.
versus PEM Imperial. Iyan. Aha. Ang Vice Mayor ni Giselle, si incumbent Vice Mayor Cherry Emilia Sampal. Vice Mayor Independiente Raul Lim. Tugang ni former Congressman Reno Lim. And the Independiente for Mayor Andy Mariscotes. Yan. Aha. And Saropa for Mayor Pem Imperial. Dating board member na madalagan for Mayor man sa Banawan kan Pulangi. Susubali tulo sa Pulangi for Mayor. Aha. Okay. Sa Libon, Mayor, for Mayor, Vice Mayor, ngunyan, Mayor MacGregor Saison, ang kalaban niya, si Leonardo Ding Olivares. Aha. Sa Vice Mayor, Kagawad Edna Sason for Vice Mayor na. And ang kalaban niya, Kagawad incumbent man Janiro Saklag, Atty. Janiro Saklag. Aha. Iyo yan sa Libon. Yes. Aha. Sa UAS, Jan Trinidad for Mayor versus Atty. Sharon Escoto. Vice Mayor, maglalaban man Boy Riario, under ini ni Jan Trinidad. And sa Vice Mayor man ni for Mayor Sharon Escoto, si Mayor Ngunyan Domingo Escoto, Vice Mayor. Wow. Pareho pa lang dyan, Jimmy, dating mayor. Ang magkalaban sa pagka-vice mayor. Yan. Oh, di ba? Tapos si Boy Baga naging mayor yan, kapanahon, di ba? Naging mayor, for Vice Mayor Ngunyan, si Mayor Domingo Escoto, mababa. Vice mayor man. Vice Mayor na. Mhm. Sarong independiente for Mayor, si Vice Mayor Ngunyan, incumbent, Hector Loyola, independiente for Mayor. Yun na yan. Yun. Sumanod na BBP, wala man kita nawalat na, no? Dahil naman, Ginubatan. sa board members tabi, Jim, na-mention mo na, no? Piuduran. Apio Duran, Buda Hubilyar. Ubigari yun, ha? Ayun na, okay. Sa Piuduran, agum ni Mayor Allen Arandia, Banji Canyaveral Arandia, ang kalaban niya, Kapitan G. Basar Gurat. Sa Vice Mayor ni Banji Arandia, si Rudy Apuli, then Vice Mayor man ni G. Basar Gurat, Yan. Henry Caliote. Yes, oho. Oh. Sa Villar, isang kalaban ni Mayor Jorim. Mayor Jorim Arcangel versus Joey Nobleza. Ayun, okay. Vice Mayor si... Vice Mayor ni Mayor Jorim Arcangel, Cesar Arellano versus ang Vice Mayor sa kay Joey Nobleza, Vice Mayor Du Inciso. Yes, very good. Board members tabi, Jim. Amo na sa board Yun na, no? members, Yun na. Cornelia, Brian Arandia, Manny Ripaya, Juan Miguel Salceda, Gina Peralta, itong susaro na asertin yun is day ko confirm ta BBP ta day ko ito nakauron. Oho. Diyan po si Herbert Burha. Iyon. Okay. Sa Kamalig, Jimmy, although second district baga ini, isang kalaban ni Mayor, ano yan? Mayor Kaloy? Sandali, unofficially na daya ako nagpa-share sa... Yeah, okay lang. Nakatutok ako sa 3rd district, pero... Sa record ta kaya, ang naka-file na report digdi sa record ta si Mayor Mayor Carlos Kaloy Baldo. Budang Vice Mayor si ano yan, Vice Mayor Baldo si ano yan, si Ding Baldo. Dahil ko kinahiling na kalista yung kalaban ko ni Gwa. Hiling nga daw. Unofficially ni ha? Yeah. Mayor Kamalig, Kaloy Baldo, Erwin, incumbent for Mayor Manggilaray, Oo. and versus Noel Muñoz. Iyo pala. Si Noel Muñoz tama. Kundi. Ang Yeah. anong partido? FP? Anong FP? Di ko aram. Di ko aram ini yung partido Iyo, niya. big news ta pa lang sa bagong alas 6. So magkalaban Awin Baldo, Carlos Baldo and ano yan. Baldo Muñoz. Oh, Muñoz. Noel Muñoz. Sining si Noel Muñoz, kagawad din, garing kumbente ng Iyo, kagawad. municipal councilor ini, di ba? Oo. Oh. Vice Mayor, Ding Baldo,
Luchada Giraray versus Vicente Iin Manlangit. Yan. Okay. Vice Mayor Manini Noel Muñoz. Yeah. Oh. Klaro. Good luck sa Indaga, boss. Amo na. Aha. Good luck. So, linawon na lang niya to. May Yeah. mga nagreklamo sa Tuya Kasubanggi. May sana? May sana? Sa ibong sa nangyay nakapost. Ako ngayon dahil nakapost. Relax lang, relax lang. Yun na ito. Relax lang. Ngunyan, ang aram ko kaya sa Comelec, ipopost iyang kang Comelec dyan sa pintuan ninda. O kung bako sa website ninda, di ba makumpleto ta naga, boss? Ha? Sa website na BDP pagkataram. Yeah, sa website. Ining mga pig-report nindo, yun lang inisuna ko ata, durante ka nagko-cover kita kang filing kang COC. Correct. Diba? Bago pa yung official na listahan, hali mismo sa Comelec. Kung iguanin mga arugato o kaswapon, ehemplo, na i-cover niya to si Suligaw sa pag-file na Mayor Nando Gonzales, na i-interview niya to si Mayor Nando Gonzales, dahil manabanggit si former Mayor Pati Gonzales Alsoa na ma-file. Yeah. Pag-render kwenta, ultimong minuto, nag-file si ex-Mayor Pati Gonzales Alsoa for City Councilor. Yes. Kaya dahil niya to na ibarita kaswapon and dahil na i-post yan ta. So mga hudya na nag-file, dahil na niya to yan nagkakura. Kaya na pagpasinsya lang, tama, kaya na lang siguro. So mga official na. Ang basta ang suggestion ko sa mga kababayan, magdangog pirmi sa DCGB. Kaya filming updated kumpara duman sa posta. Mas updated digdi. Dahil man problema na kompleto digdi. Okay? Dahil man problema na mag-send sila sa tuya na ngayon kami dahil na nabanggit sa radyo o dahil na i-post, i-send lang sa to. Tangan. Pero ba na, tamay bayad na yan? Wala. Okay, sige. Baka mag-sirin dugod. Bay na. Sige. Alright, sige. Thank you, Joshua. Thank you, Jimmy, sa sumada kan mga pangyaringan. Halaton mi mga tugang sa official na lista kayan. Hali po sa Commission on Election sa kada munisipyo. Okay? Sa Ligaspi, ano ang lamang kang report ni Joshua? Daraga? Daraga ba yan? Daraga ba ang report ni Joshua? Sige, Joshua, pagisumada. Go. Come in, Joshua. Hello. Yeah, go ahead. Good morning sa mga parantabay. Parehong may ibubusol na programa. And duwang mayor na nagkandidato sa Daraga Albay. Former Mayor Vic Perete at ang agom ni Awin Baldo na si Mrs. Romela Baldo. Sosog sa sendang kanya-kanyang pahayag, BP, inutunta ining si former Mayor Vic Perete. Sigun siya iya ang pinakainot in kaso nakatuko bilang alkalde. Iyo ang proper management ng pondo kan lokal na gobyerno. Sigun sa iya na reparo ngaya na wala ng kwarta ang LGU kan Daraga. Pangalawa, halion na sigun kiperete ang mga illegal o mga pasugalan sa palibot kan munisipyo. Pangatulo, iyo ang pagpadagos kan saya mga dating napunan na mga proyekto. Ehemplong pigataon ni Perete ining integrated terminal. Sigun sa iya, dahil na ipadagos. Naghagad niya ining dispensa si Perete dahil ta kan termino niya umano bilang mayor, dahil masyadong nakabuelo dahil sa pandemya. Mientras tanto, BP Henry, si Mrs. Romela Baldo, agom ni Mayor Awin, sigun sa iya, ipagpadagos niya ang mga programa, proyekto na pinag-implementar na ni Mayor Awin kanini nagutukaw sa iyang termino bilang mayor. Lalo na pag-abot sa health, itong paglibot ka na caravan sa manlain-lain ng mga barangay sa bilog ng munisipyo. Pangadua, ini sa diri niya man na dinarahon na programa como siya babae. Ining pangataman sa mga kababaihan asin mga gurang. Kung saan ang programang iniapo niya, arangkada sa kabuhayan, na iyoan sigun siya mataonin na programa economic, social and personal development para sa mga kababaihan sa munisipyo kan Daraga Albay. Iyan tabi dito ang duwang mayor na formalmenteng nagpahayag file kan sa indang kandidatura para alkalde kan Daraga. Sa
Cargo Vice Alcalde. Dakol sa naghuna kay Tota, ang paghuna din kalaban si Konyan Mayor Junji Haushan bilang Vice Mayor. O di kasuhapon, nag-file nin Certificate of Candidacy bilang Vice Mayor ining si Flor Jaisel Ruiz. Bako man ini BP personal na nag-file kan sa iyang COC. O di sa paagi min sarong representative ang nag-file, certain John Lawrence Ruiz. Ining si Haushan are under ini ka na Lakas CMD party na tigadara ni Congressman Joey Salceda digi sa Bicol at sa probinsya kan Albay. Ining si Ruiz under man ini kan Partido Federal ng Pilipinas na man ang tigadara ni Governor Grace Lagman. Sa konsehal PBBP 18 ang magpapaaragaw-agaw kan 8 pwesto digdi sa Sangguniang Bayan kan Daraga. Ayun, okay. 18 ini pinaka-enok na nag-file. Okay na ngayon dyan, Joshua. Tara, Okay na. fair sa gabos na konsyal sa ibang distrito. Isabay Okay talagang na. sa masunod, ha? 18 Para basta fair yung sa PBBP. taga sa ibagang munisipyo. Dito man bigyan ako sa konsyal. Para pata sa gabos. Iyo. Aha. Basta 18 sa Daraga. Iyo. Yes. Okay? Okay, tabi, Bibi. So yan ang sumadaman sa Daraga Albay, kanya-kanyang Aha. pahayag, Yeah. initial na plataforma kan mga naglagta, nag-file bilang mayor at iba pang mga kandidato. Okay, sige. Okay, Bibi, Joshua, Bibi. Thank you, Joshua. Sa Legazpi City, mga tugang ang official na nag-file kan sa indang COC apat ang pagpipilian ta sa pagka-mayor. Ang number 1 tabi, Doc Atotubo. Yan. Para mayor yan. Ikadua, Ismail Hisham tabi, Kap Hisham Ismail. Yan. Ha? Tabi, nag-file man siya kan sa iyang COC sa pagka-mayor. Aram na po nindo yan. Tapirmi tapigo broadcast. And ani katulong nag-file po dyan si Mayor Geraldine Rosal, mga tugang PDP Laban. Ha? Ini kapat tabi, saron nagngangaran na Sabdao Fernandez. Yan. Ha? Saro tabi na nagngangaran na Sabdao Fernandez. And saro mga tugang dyan, ang Vice Mayor tabi 2. Ha? 1-on-1. Ha? 1-on-1 mga tugang ang Vice Mayor sa Legazpi. Ha? Al Bariso. Yan. PDP Laban. Buda mga tugang Luis Gutierrez. Yan po ang maglalaban sa pagka Vice Mayor. Okay? Sa madali lang, tamay pigkontak ako para ay wala pa. Okay. Sige tabi. Yan tabi ang mga magkaralaman-laban yan. Yung manito, buda rapo-rapo, pigalat-alat ko, patamay pigkauron tabi ako duman para makuapata po so official na nag-file kan sa indang COC, hali sa COMELEC, no? Pero pag yan po pig-broadcast tadig, di bako pa yan official na release kan COMELEC sa tuya, magiging unofficial po muna yan temporarily, ha? Alright, mga tugang 8:20 na sa pagbabalik, di ba pa niya tong interview ko niya na pag-aaga, baka makauron tango niya na aldaw si Governor Grex Lagman, ha? Mga tugang di po sa tuyang programa nga hapon, makalipas lang kan mga patalastas. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Diyan Trinidad, tindog uwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Pagdabata, ang banwaan kay uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas, ang ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Diyan Trinidad, sasabayan kita. Si Diyan Trinidad, pwedeng-pwede siya. Sa uwas, Diyan Trinidad. Ngayong panahon ng tag-ulan, narito ang mga dapat nating tandaan upang ang ating pamilya ay handa. Alamin ang balita ukol sa panahon at mga anunsyong pangkaligtasan. Alamin ang plano ng komunidad sa pagbibigay babala at paglikas. Suriin ang bahay at kumpunihin ang mga mahina o sirang bahagi nito. Ihanda ang go bag na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya. Ilikas ang mga alagang hayop sa ligtas na lugar at kapag inabisuhan ng kinauukulan, mabilis na lumika sa itinakdang evacuation center. Kapag oras na may tumama na bagyo, maging mahinahon at manatili sa loob ng bahay o evacuation center at makinig sa pinakabagong balita at taya ng panahon. Patayin ang main switch ng kuryente at valve ng tubig.
Gumamit ng flashlight o emergency lamp at mag-ingat sa paggamit ng kandila o gasera. Pagkatapos naman ng bagyo, hintayin ang abiso ng kinauukulan na ligtas nang bumalik sa tahanan. Umiwas sa mga natumbang puno, nasirang gusali at linya ng kuryente. At siguraduhing walang basa o nakababad na outlet o kagamitan bago buksan ang linya ng kuryente. Ang mensaheng ito ay mula sa Office of Civil Defense Regional Office 5. Maging ligtas, maging panatag, Bicolandia. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle building amino acids, tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revicon Forte! Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Mayong tusok-tusok. Sa tabang kan, vitamin B kan Farex. As in proper diet and exercise. Far-excited ang mga kamot. Far-excited maglagari. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. May bagong energy na! Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon C+. Pinapusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon. Hey! Enervon C+. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Ang hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Padagos kita mga tugang sa programa. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Si Henry M. Nasa linya po si Governor Grex Lagman para po sa nagkapera niya tong kahaputan. Ngunyan pong aldaw nin Miyerkules pagkatapos na maglaps na kasuhapon ang filing nin COC nin mga kandidato. Governor Grex, welcome po sa DCGB. Good morning po. Ay, good morning. Maray na aga sa Indo Kapos dyan. Yes, sir. Opo. Unang-una tainot na ino tabi, Governor. Ano po unang sa imong panginot na mensahe sa mga albayano tabi? Sa pag-file mo, giraray, sa imong kamautan na magkandidato bilang gobernador kan sa tuyang probinsya. Well, yes. Inat sa gabos, may ako tabing pasalamatan ang COMELEC, ang gusto yung mga law enforcement agencies, na natiko kitang trangkilo na filing. Important yun po na sa Albay,
aro kita kaan talagang we have free, honest and fair electoral processes. So thank you sa inyo, boss. Pangdawa po, tama ka mo. Last October 3, nag-file tabi kita nin Certificate of Candidacy para po magdalagan as governor. Yes. And ang pinaka-rason po, wala ko talagang ipadago sining maraitang na ginibuhan, maski 2 taon pa sana. Yeah. No. Importante ko po na maraman naman kan mga albayano na pigoon rakon sa intang takulao na mandato na tinosa ko. Aramdaman ka po na maski binatuhan tabi ako bilang vice governor, nasa likod ko mga isip ninda, hindi man sila pag vice president o vice mayor, na piriming may tsansa na hindi mga mas bakula ang man ang investment sa inda, ta may tsansa na mag-succeed sinda. Yes po. Like for example, ining si Athena Tolentino. Yan. Na-appoint na po sa pagiging SILG, ining si Don Vic Remulla, si governor. Siya na yan ang governor kang Cavite. Opo. So, yan talaga po ang pinaka-importante. So, pagrespeto ko sa mandato, nanggana po kita, Manoy, sa 721 out of 721 barangays sa Bilog na Albay. So, sabi ko, kipa at tiwala, kipuan ko man tabing tawan kita ko, lao na, na respeto. So, yun po ang rason. Yes, opo. Gob, nahiling ko akong nahiling, dalo na ka nag-file ka, may nahiling ako namang nakadukot dyan sa mga bihikulo buda sa iba pa na ipagkapadagos mo tabi ang gobyernong Matanos. Ano pang gusto sabihin tayo ni Gob? Yun po naging cornerstone o pundasyon ka sa tuyang paggogobyerno, pagpuon po ka na pagtukaw ta. Na talagang doon naman tabi kitang naman ng mga challenges. Aram tagapos na sa primero kong bulan. Opo. So nagbabanta na province-wide brownout. Maski pro paano po, na-preventa ini. Kada ko nakita mga efforts managod sa pag-instill kikultura ni excellence. Tabi sa provincial capital. So ngunyan na Nobyembre o Disyembre, after 8 years po na nagigit ang Aro Gaining Award, magiging SGLG award din na po Albay. So, kan nakaaging 2 bulan, na-break ta na to top 10 na garindera ma-break for the longest time as most competitive province among 82 provinces sa bilog na nasyon. So, sabi ko, okay, puan ko ini hilingon na mga maray na signos o sinyales na ipadagos tayo ni maray na paggogobyerno, iningtanos sa paggogobyerno. I see. Opo. Gob, anong mga gari nahiling mo na gari mga prioridad mo na gustong gibuhon pon ngunyan hanggang tabi sa mga maabot na aldaw for the province of Albay para sabi nga ni masabutan na kan mga nagdanugog po ngunyan? Well, primeramente po su issue sa kuryente. Iyan. Aleco. Talagang nagano kita sa Aleco. Maski nga ni under the law, taaramang hindi ka mga tao, maski po ka man tabi sila abogado, pero ang knee-jerk reaction kaya, pag may kuryente, salaan ni Gov. Kulitan si Gov. Maski nga ni ang niya talaga. Pag nag-burn out, may problema si Gov. Aragaan niyo po. Siyempre, hindi man nita agad maisip na ang NEA, ang National Electrification Administration, sa araw tabi ni Nani Almeda, na amigo taman, siya talaga nag-handle ka mga kooperatiba, hindi mga distribution utilities sa bilog na nasyon. So, si Aleco talaga, di man tabi kitang directamenting control dyan. Pero, iba ba kitang stand-in rights sa Bigapod? Step-in rights sa Bigapod under the local government code. Siyempre, general welfare ng mga tao ang pinag-uulayan, manugod sa kuryente. So, kaya po magloog kita. Ang sa kuya na pinakaginawa pigibong konkreto na ehemplo na kita po nag-step in na. So, nagkaya ko kitang investment summit manugod sa renewable energy. Yes. And duman po, Manoy, sa si Manoy Henry po yun, no? Yes po, Gob. Yes po. Manoy Henry, ako mo duman. And thank you for your presence. Yes. Nagay ko kitang duman, 84 billion pesos worth of pledges. And in fact, kung yan na aga, igotabing Norwegian ambassador na madyan sa Bakakay, may turnover duman. Marugod sa sarong solar project ninda. So nagpuuna po kita mag-iigwang pig-upod na maray na portfolio para maaraman kang mga embahada, maaraman kang mga multinational investors manugod sa RE na handa kita, seryoso kita sa araw kaya ining paagi. Taigagagang lay tabi mo noy Henry, na kung saan ang mga distribution utilities araw kang Aleco, pag-igwada kita mga solar farms,
o mga RE farms dito po sa Albay. Naka-put shop na sindadigde. Put up shop na sindadigde. Opo. Base sa lay, kay puwan duman sinda first magkuagi kuryente. Yes. Mas mura. Yes. Mas mura kuryente nakakonekta biyan sa grid. So okay na sila magbakal ki kuryente na mas mura duman. Kung mas mura sa kuryente bigkabakal din na, syempre po, subig pababakal man ni digde sa mga cooperative members na, consumers na, mas mababa naman. So arog bukaan. Of course, dako lamang tabi ang effort ka mga ibang mga pag-idibata sa national government na nakakuha sila pondo para mag-iip po ang capital infusion ng Aleco sa capex ninda. Pero ini po talagang private funded money. Driven. So dako kita nga mga ways of dealing with this problem. Sa Roba po syempre, mapaano man tabi kita, mapaabot man kita sa mga mayors utro. Na syempre susaindang arrears, ining utang puan bayadan. Iyan. And kita nagpuon na kita ang primerong LG na nagbayad kung nag-iibang problema. I think February 2023. Nagbayad po kita sa Aleco kanso yung utang. So dapat po ang mga LGUs man arog man gan dapat ang track din da Pilipino. Opo. Igwa po ki mga LGUs na may dakula pang pagkakautang niyan sa Aleco Opo, ikaw po, Henry, guwapo po. Actually, mas kami, guwapo man kami. So, kaya po na may budget naan, takay po talaga bayadan ng utang. Yan, opo. Saro po sa direction tabi, I was there tabi dumambaga sa Kwanza, sa Tuyang Energy Summit, sa 2030, magiging 100% na renewable energy ang probinsya Canalbay. And saro, sa namin yun po duman, so tabako na grabe ang effort ni Mayor Crisel na mapunan itong solar project duman. Ini po, this applies also to all sa iba-ibang mga munisipyo in the future, tabi Governor, pag nakabugtak na sa roadmaps initabi na renewable energy by 2030. Iyo po. Kaya po talaga gabos mag-follow suit. Baka man tabi kita limitado sa we can farm out the investors. Okay. October 17 and 18, matindi po sa Chinese and Macanese mga taga Macau na group, Hong Kong and Macau group. To sit down with us and determine kung anong klaseng mga business model sa pwede nilang gamiton para magluog as investor. So excited kami for those 2 dates na sila dito sa Albay. So yun na po talaga, nagpupunan talaga ining bigabot ng sabi ba ganin naman sa sarong movie, parang Wayne's World. If you build it, they will come. Sabi nila, if you build a stadium, people will just eventually events will take place and people will come in. So, yan ang yatang ibuon po, to put the province on the map para at least iwan na kitang piga-upod na marami na portfolio na magdidina ka mo sa Albay, mag-invest na ka mo. Because we're investment friendly, ang proseso ikakata into half, you should be given priority, and then eventually po, yaon na siya dito sa Albay, obligado na si Aleco na duman magbakal ki kuryente na mas mura. Yes. Oo. Tama ba ang pagkaintindi ko? Tama ba? Inang rason kong ini ang paagi na pwede kitang makakuanin mas baratong kuryente tabi sa maabot na aldaw? Apo. That's eventually that's a ultimate goal. Ultimate goal. And of course, aside from that, Marie Henry, yung employment opportunities. So, syempre, ang arrangement sa mga investors, kaya po 100% albayano ang employ ninda. I see. Opo. Okay. As of now, yan po ang gari, by 2030, medyo perang taon pa tabi ang mga 5 or 6 years pa tabi. 5 or 6 years po. Medyo ambitious. Medyo ambisyoso po ang proyekto. But, we have to be... We have to set standards We have to set goals. I see. The bigger the goals, the better. Para pressured kami po. Pressured kami pirmi na talagang aputon. Okay. Ang saro baga inigo para mo mampukini. Ang saro baga sa nagiging political issues, ang tungkol sa kwari sa palibot kan mayon. Ano po ang hiling mo diyan? May mga bago ka pong reform na pwedeng gibuhon tungkol digdi? I am so excited to have a press con by end of the month. Opo. Grabe na po ang changes Hindi yung ito mga natatakop mo yan. Ang enforcement ng ordinansa sobrang efficient ng ngunyan. Ito mga 3 to 5 to 6
na nai-impound. Sa Bako-Tabi, tama ang sa na bigigibo. For example, ang sa nasa resibo, earth fill o sand. Pero nasa loob ng truck, armor rocks. So talagang ang dami na pong nakulo na po kitang reports mo niyan na pwede kita sa mga pag-iribata sa media, of course, sa civil society, sa mga environmental groups na, I will invite you, Manoy Henry, ha? Yeah. So I can provide you with all the data by the end of the month, mapabunta pa ako kay Presscon, tama naman si Provincial Treasurer, na inibalance na kolekta na mga piga-apod na penalties. Penalties sa mga airing, piga-apod na mga quarry operators or those doing business sa quarry sa Albay. So, nag-start na ako kaya nito talagang napundi na po ako na-upset ako sa mga nangyayari na may mga tao pala na talagang kung ako inibigigibong maray pero iba pa mga under the table. So sabi ko, let's stop that. Ipakita natin sa Albayano na talagang nagtatrabaho tayo for the environment that we're enforcing our ordinance. So grabe po, siguro mga 400-500% increase sa mga huli. For the past 3 weeks. For the past 3 weeks or a month. Dakulang numero tabi ang governor, Dakulo po. Very happy ako to report this to our friends in the media, society, and environmental groups. I see. Gob, aside from that po, ano pang pag-abot sa infrastructure, may priority po kita lalo na ibaga kita mga buildings na ongoing ang construction niyan lalo na pag-abot sa mga health facilities Well, we are looking at December or early January para po naman sa puon kang operation kang JBDAF. Aram tagabos na we had to take a political decision on that matter kasi pwede man pabayaan tayo na sila, dito tayo na puntuhan, dito na mag-secure loan. Ang problema, it will continue to be a white elephant. So, nung takula ako na puting elepante na istruktura na di man po pigagamit for the purpose for which it was intended. So, sabi ko, we have no choice but to secure a loan. And then, this loan will be used to buy the equipment, medical equipments, laboratories, etc. So, dapat mapasabot man tabihan sa tao. Huna din na po, the first time that we secured the loan, during the time of former Governor Francis Bichara, kompletos regados na. Infrastruktura plus facility sa loob. So, kaya po talaga explain lang sa mga tao na kaya po talaga, we had no choice but to take out another loan. Otherwise, it will just remain to be a white elephant. Okay. So, December or early January next year. Yes, okay. Gob, isingit ko lang po dito. May nag-text digdi. Ano po daw ang plano nindo sa Pantaw Port na nagkaigwa na baga pong inaugurasyon ni kanumi naging aldaw? Ay, nakulong po kitang plans yan. Actually, si Secretary Kiko Chulaurel has already committed to give us to download funds para mag-tabi kitang cold storage facility sa Pantaw Port. And then sa kaakibataan, kaibuan may 1 hectare na adjacent area dyan sa Pantaw Port, ibuuntang solar farm. Siyempre kaibuan ang sarong arugaening fasilidad, may constant source of electricity. Di po na, kumbaga self-contained siya. Dipicil po mag-asa sa Aleco, talibad sa cold storage facility, maroon sa mga yaon na mga, kung ma-defrost for example, maroon man sila sa mga sira. Sa mga fish catch. So, sa Rutabian, there has never been a cold storage facility in Albay. First time po if ever. So, support. Ako kita mga kaulit support, PPA, diretso kita na ipag-ulay sa mga possible investors, Arubantaan. It will take some time, but definitely we're on the right track. Yes, Governor, din na pa kong hapon unless mo na may gusto ka mong isabi-tabi sa mga parantabay tangon niya na pag-aaga. Well, ang maya ko sa nang itaram tabi Manoy, gubos na kandidato, yung ano maray na intensyon para magdalagan. So, let's give all candidates the benefit of the doubt. In as much as ako man po, grabe ang tiwala ko sa mga Albayano. Nahalang kaunang sa indang consciousness, politically, na alam nila na whatever happens in the next few months up to election day, they will always choose who they think is best for the province. Not because he's the most siya ang pinakamayaman, pinakadakol na kwarta, pinakamay grabing impluensya sa itaas o ano man po. Alam nila na eventually they would have to vote their conscience. So, dako lang po ang paglaom ko sa mga Albayano na they will choose the right
candidates. Yeah. Ako sana po for governor, but for all those running for elective posts. Iya. Apo. Go, by the way po. Salamat. By the way pa lang go. By the way, ano pang partido nindo tabi and may sa mga lineups nindo na napili, ano pong partido ang sa inyong dadarahon? Okay. Well, halo na pa akong membro kang partido Federal ng Pilipinas. Okay. More than a year na po. And nagpaaram ako kay Congressman Lagman bilang chairman ng Liberal Party. Oo. Pero syempre sa local po, ang mga lineups very fluid. Yeah. Very fluid. Meaning to say, ang first district po, all the 5 LGUs, except for one, mga kaalyado mi. Opo. Sa second district man, di ba, mantabi ako mga pigapadalagan na dalagan man na under PFP. Sabi ko nga, very fluid eh. We can have a lot of pairings. Yeah. Kapare po ng PFP, imagine mo mga Liberal Party members, kay Mayor Quezel. So baka man talaga kita naghihiling sa partido or sa mga naghihiling sila sa mga lineups. So mas sila naghihiling po Manoy, and it's too early to tell ngunyan tagdawal pa mga developments. Let's see the developments in the next few months. We can never tell very very fluid po ngunyan ng masutuyang politika sa Albay. Yes, pero kita po, we're ready to fight this out. Handang-handa na po, Gob. Ready na po kamo sa masunod na laban. Ready na po. Ready na po, Manoy. Okay. Governor, salamaton pin. Good luck tabi sa imong panibagong laban sa 2025 elections. Mabuhay ka po. Thank you so much. Buhay po ka mo dyan. Thank you. Thank you. Alright. Mga tugang, iyan po, mga tugang ansaro sa mga kandidato sa pagkagobernador sa probinsya Canalbay. Yan. 18 minutes bago mag alas 9 nin pagkaaga sa masunod man. We're trying our best mga tugang na makontakta. Mga tugang si Congressman Joey Salceda para madagog tamanan sa iyang mga pahayag. May kinaraman po dyan. Puro muna kita mga general issues, mga tugang sa tuya tabing kapalibutan para madagog nido initially ang sa inda pong mga plano 2025 pa po ang elections, mga tugang sa tabian sa sususugon niya to sa mga gigibo niya tong mga interviews, mga candidates forum, mga tugang sa mga maabot na aldaw. Magbabalik po ang hapot, makalipas lang mga tugang kan mga patalastas digdi po sa DCGB. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda. Kaya lamang ang may tapang, pinakalang dehado yung palalyamado. Ito ang tunay na never say die. Saya ng tama ay tunay. Itaas ang tagay, kabarangay. Drink responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini.
padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap Ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy Kap. Protektahan ang inyong PhilHealth Fund. Huwag ipahiram ang PhilHealth ID o MDR. Huwag ipagamit ang PhilHealth membership sa iba. Huwag pipirma sa blankong PhilHealth claim forms. I-report ang mga nag-aalok ng libreng operasyon para sa mga PhilHealth members. Magbayad lamang sa mga PhilHealth accredited collecting agents. I-report ang anumang gawaing kaduda-duda sa PhilHealth Action Center, Area Code 02-441-7442 o sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth sa inyong lugar. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Mula kalidad ng gamot at vitamins ng Unilab at RightMed hanggang pampaganda ng UL Skin Sciences, alagang Unilab yan. Vice ganda! And my for Maxsaver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. Ang Chicken McDo Meal, 99 pesos na lang. Mabusugera, Chicken McDo pa. Much malaki, much juicier, much crispier, much sulit talaga versus previous recipe and price. Maxsaver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. Mabusugera, Chicken McDo, mushroom pepper steak, and cheeseburger meals now at 99. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo,
Tunay na progresibo ang tercer distrito. Pilit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Pilit na, ilabas mo. Makikinig ako. Pilit na, ilabas ang kwento. Pag San Miguel tayo. Pilit na, ilabas mo. San Miguel, Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Ang San Miguel Pale Pilsen 320 ml, 40 SRP lang. Ang Grande, 105 SRP lang. Bili na! Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. May bagong energy na! Bagong bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon C+. Pinapusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong bago, pinakamarhay na Enervon. Hey! Enervon C+. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Magkaibandong utang duwa dyan, ano? Dekang naparong? Ha? Dekang naparong? Dahil man ano? Ako igwak naparong, ha? Ang naparong ko si Shara, bagong Karigos. Kaya natripan. Masabi siya, natripan naman niya. Kasi bago pag natripan niya kaya niya. Maraman, okay na. Sensitibo talaga ang dungo ko. May napaparong ako eh. Kaya napon ko si Chief Ramer. Anyway. Di para man talaga, Jing? Ano man? Alright. Sige, anyway, mga morning. Sandali lang ha. Hiliwantang mo na sa mga reactions. Kasi tuya, tabing mga listeners, ngunyan tabing pagkaaga, alas 9 na. Tabi, ay may mga hapot palang digdikay. Basta na po, sa masunod tabi, ito mga interview ta sa mga kandidato sa pagkagobernador, kung man sana po ito, anapod ka iyan, gari warm up, no? Kaya di ko pati tuduhan ki mga hapot na mga issues ta. Rayo pa, mga tugang ang eleksyon. Pero tabi, igwa kita kigigibo na mga forum ka iyan, ha, para po sa mga kandidato. Tabi, no? Digdi po sa satuya na probinsya, kaya pinagapo ng tanangon yan, mga tugang na makabuild up tabi kansiring na bagay. No? Kaya ako, baka makauron taman sa aga, mga tugang si Governor Noel Rosal. Si Congressman Joey Salceda. Tapos si Gub Noel, nakauron ta na baga. Ha? Na-interview ta na siya, mga tugang kang last week, no? Regarding sa, may nagtitext tungkol sa kaso ni Gub Noel. Tabi, nakaurong ko, inapot ko na po sa iyan. Handa po siya tungkol mga tugang sa bagay na iyan. Ha? Kaya aramon tabo ng dagdag na report, hali po dyan sa luwas, kasabay mga tugang ang Mega Force Patrol. Nagdadangog ka mo kay Henry M. sa DZGB. Always number 1, always at your service. Si Karen Ala, nasa linya. Basta Morning, Henry M. Hello Karen, good morning. Yes, Bibi, nagbabalik tabi kita. Sa masumadag ilayon kita kan mga nag-file sa syudad kan Legazpita sa panibagong panibagong kumpirmasyon asin datos na may bago sa oras na ini hali sa Comelec Legazpi. Okay. Actually, VP, tigkumpirmar ka, mantinido ng gad na apat ang maralaban na para alkalde. Iyon ang ani ko ito si Mayor Geraldine Rosal, Board Member Hisham Ismail, asin si Dante Fernandez Sabdao, buda si Doc Jesse Atutubo.
sa Parabisi Alcalde, ang minabalik buda dating Councilor Alvarizo as in incumbent Councilor Luis Gutierrez. Kung yan tabi VP, sa mga para-councilor sa Syudad Can Legazpi, isa saro-saro tatabi ining mga nag-file na 24 buda nga ngararanan ta ini tangani na mamidbidan kan publiko alagad para man ini sa kaaraman kan mga nasa social media ta. So 24 tabing para konsel sa Legazpi an malalaban punan tatabi hali sa mga independenteng kandidato Howell Abion, Batman Oni Aguilar, si incumbent Councilor Alexander Hau, si Elenita Loteria, si Tut Lawrence Luistro, si Henry Miraflor, si Ryan Olfindo, asin an tugang ni Governor-elect Noel Rosal, Ron Rosal. Jeronimo Ron Rosal. Sunod naman tabi BP sa partido ni Mayor G, iyo po si incumbent 2nd District Board Member Vince Baltasar III, Bong Basalyote, ang nagbabalik na si Beth Munoz di Maculangan, si Diego Ubido, ang nagbabalik man asin dating Councilor Lilian Ramirez, asin si incumbent Councilor Renato Valladolid. Sa partido man tabi VP ni Board Member Kap Hisham Ismail, si Sir Ralph Andes, si acting Vice Mayor Lawrence M. Beltran, si Ismael Buban, si L.A. Gutierrez Fariñas, si Councilor Sunshine Imperial, si Charlton Lahara, si Councilor J. Pili, si Councilor Butch Lucila, asin ang nagbabalik na si Sir Alan Ranyola, asin si Gabriel Alexisi, asin ang Parabisi Alcalde sa partidong ini ni Kap Hisham Ismail, iyo po si Councilor Luis Gutierrez. So yan tabi all in all ang sumada tabi sa mga para-konsyal sa Syudad Can Legazpi. Okay. Karen Ala Whitboy, DCGB News. Thank you, Karen, sa report. Alas 9 na, nin pagkaga. Henry M. Mga tugang, mabalik po ako alas 3 nin paghahapon. Digdi po sa DCGB, sa programang Pinky on Mo. Good afternoon, Tabi. Sa gabos niya to, good afternoon, good morning sa mga taga Kagsawah. Yan ha. Mga taga Kagsawah, good morning Tabi sa Indo. Diyan Tabi sa Kagsawah, Legazpi. I mean Daraga Albay. Kagsawah, lilipat ko na sa Legazpi. Good morning Tabi ha. Sa mga taga San Roque, Legazpi City. Sabi kay ning listener sa San Roque, good morning Tabi, Councilor Henry M. Masyado ka. Dedo ka mo kaya. Malay mo, mananggal. Pero this is not the time. Tabi ta. Nga na, mas ready kita sa anuman na laban sa maabot na daw. Basta po kay Henry M, dahil po paglingawan, kamugabos, mga tugang, ayos. Goodbye. Mabuhay. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good